Ntau yam na, ntau ke xwb. Tej zaum xav rau tsawv ntag seb leej twg. Ib tsoom ntau xwb. Ua cem tiag tiag, rau lawv tus txawj txawj tas rau. Haib tiag tiag na. Yog lom zem kiag lauj. Yog haib tiag tiag. Nws tsis nrau xwb, nrau lom zem kiag. Yog rau kiag na. Ne, lom zem kawg kiag nkaus. Tawv tas tas na. Pom tas nws tsis nco qab cug nws thiaj ncaim na, yog nrau kiag lawm tsis yooj yim kiag na. Rau kiag ib teg mus tob rawv na, dub kiag lawm ib yam tob rawv na. Yog tsis tawv mus no nyob tsis tau na. Muab tso kiag seb puas nrau cas. Ib co me nyuam me tab sis cov nyuj txawj tas zog na, cov no yog nrau lawm, yeej tsis muaj qhov txhob thiab qhov txwv na. Nrau kiag, nrau kiag na, nrau kiag li no na, lawv nti zog lawm, peb kuj pom tsis tseeb. Saib na, nrau haib tas zog cov nyuj me no, yog hnub no tso nrau tas zog na. Seb yuav nrau cas na. Nrau tiag tiag na, no lom zem kiag. Saib seb tseem tshuav lub yog kwv. Yog lom zem kiag, yog haib tas tas lawm. Cov no cov me nyuam nyuj tab tom xyaum nrau xwb na, nrau zoo zoo na, cov no tus twg nyiam noog tau na. Tiam sis tib co tab tom nyiam nyiam nrau, yog nrau tav ros ntsug no xwb nrau haib kawg nkaus na. Nrau tsoom npua sib chov. Nrau lawm los ces tag tag na, ua zaum peb zog xwb, haib tiag tiag. Cov no mas cov tog txwg nrau du lug na. Nrau tiag. Thib ntawm koj yog. Khib kom luv yog, khib kom luv. Nrau ntev loo tsis tau tais li cas kiag, tseem pib nrau tas zog na. Koj tsis khib kom qis zog hauv ib nyuag nws lam dhia saud. Yog nrau lom zem kiag khub no. Nrau haib tiag tiag na. Cov nyuj nyuj me no tab tom xyaum nrau na. Tus dub yuav tawm na. Tais kiag, khiav tsis tau li na, tsis paub khiav li. Khiav kiag li no na. Nrau tas li no na. Nrau li no xwb na, lawv npaj mam tsav tso dua. Lom zem kiag.